Ҫын умӗнче эрех-сӑра ӗҫме вӑтанмаҫҫӗ, пулӑшу ыйтма вара час-часах хӑяймаҫҫӗ. Республикӑри наркологи диспансерне хӑшӗ-пӗри хӑй ирӗкӗпе, тепри ҫывӑх тӑванӗсем ҫине тӑнипе лекет. Симӗс ҫӗлен авӑрӗнчен хӑтӑлнӑ чухне ҫемьери хутшӑнусем тӗп вырӑна тухаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки эпир ҫемьери урӑ пурнӑҫ йӗркишӗн семинарта сӳтсе яврӗҫ. Наркологи диспансерӗнче эрех-сӑра серепине лекнӗ ҫынсемпе ӗҫлекен клубсен ӗҫӗ-хӗлӗпе, пурнӑҫ илемне курма вӗрентекен меслетсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫак кукӑр ҫулпа утма пуҫлакансемпе профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ытларах вӗсене психологи пулӑшӑвӗ кирлӗ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Ирина Ефимова демографи ларӑвӗ лайӑхланнине палӑртрӗ. Ҫуралакансем ӳснӗ, вилекенсем сахалланнӑ. Ҫынсене пурнӑҫран вӑхӑтсӑр леш тӗнчене ӑсатакан сӑлтавсене пӑхса тухсан ӗҫкӗлӗх пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Ҫуттине ӑша ярса уявсене хаваслӑ ирттерекен яш-кӗрӗме те наркологсем куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Вӗсене час-часах ашшӗ-амӑшӗсем илсе килеҫҫӗ. Хӑйсен ирӗкӗпе сайра-хутра пулӑшу ыйтаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн ӗнтӗ ҫак наркологи диспансерӗнче ача-пӑчасен отделени те пур. Унта ача-пӑчасем пырса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем ӗнтӗ пока чирлӗ ҫынсен шутнех кӗмен-ха, но вӗсем тӗрлӗрен праздниксем чухне тӗрлӗрен сӑлтавсемпе вӗсем эрех ӗҫнине, эрех-сӑра ӗҫнине эпир куратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак ачасене эпир ӗнтӗ хӑвӑртрах вӗсене хамӑр пата Ҫакӑнта наркологи уйрӑмне вӗсене илсе килетпӗр. Ашшӗ-амӑшӗсемпе паллах ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пирӗн пуласлӑх. Хальхи вӑхӑтра наркодиспансерӑн реабилитаци центрӗнче 84 ӗҫкӗҫ тата 19 наркоман сипленет. Ҫулталӑкра вара 700 ҫын пулӑшу илет. Вӗсемпе ятарлӑ медицина ушкӑнӗ ӗҫлет. Вӗсен йышӗнче психолог, социаллӑ пулӑшу паракан специалист тата социаллӑ ӗҫчен. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама ҫӑмӑл маррине тухтӑрсем те, сипленекенсем те, вӗсен тӑванӗсем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Пациентӑн чи малтан сывалас шухӑшӗ ҫирӗп пулмалла. Республикӑн тӗп психиатр-наркологӗ Ирина Булыгина уйрӑмах ӗҫекен хӗрарӑмсене сиплеме йывӑррине пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа та пурин валли уйрӑм реабилитаци программи хатӗрлеҫҫӗ кунта. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем мӗн пӗчӗкрен ачасене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалли, эрех-сӑраран пистермелли пирки калаҫрӗҫ. Ликерлӑ конфетран, пӗрер сыпкӑм тутлӑ эрехрен пуҫланать те ӗнтӗ ӗҫке чирӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Петров. Этем пурнӑҫне кӗскетекен чирсенчен, наркоманипе алкоголизмран сиплекен наркологи диспансерӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе, унта усӑ куракан технологисемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех республикӑн ыранхи кӑларӑмӗнче.